Azul, azul, ɛeslama-nwen ɣer Tmaziɣt Musawi. Ass-agi ad ken-awiɣ ɣer tmucuha. Tamacahut-iw n wass-agi d tameẓyant maḍi. D acu iswi-is d ameqqran mliḥ. Tesɛa azal d ameqqran i widak ara s-yeslen. Ma yella afhim, ẓriɣ belli ad tt-yessif, ma yella d abhim, ad tt-yerr kan di rrif. Am akken neẓra irkelli, tasa n tyemmat ulac awal fell-as. Meɛna, ay adra, tasa n dderya daɣen, am tasa n tyemmat? Am akken daɣen i neẓra irkelli, imawlan, tuget seg-sen, mi ara wten tarwa-nsen, mačči axaṭer sxeṣren neɣ i wakken ad ten-ṛebbin. Meḥsub d uguren-nni, d la pression, neɣ d ḍḍeɣṭ-nni sɛan akkenni, ttarran-t-id ɣef tarwa-nsen, dɣa kkaten-ten. Tuget, nniɣ-d, mačči irkelli, meɛna tuget, mi ara tili ddunit, ccɣel tedda-yasen-d, teɛkes-asen-d udem, ttarran zzɛaf-nni ɣef tarwa-nsen. Ihi, ad ken-awiɣ ɣer tmacahut-iw n wass-agi, ad nuɣal ar zik, zik-nni. Tella yiwet n tmeṭṭut d taǧǧalt, tettidir nettat d mmi-s deg yiwen n wexxam, d taẓawalit, ur tufi wara aɣrum ad tečč la nettat wala mmi-s. Txeddem iḍ d wass i wakken ad d-tessiḥel talqimt n weɣrum i mmi-s. Mi ara tekfu ixeddim-is, seg lḥif-nni d wurrif-nni i tt-yecqan akken, tettarra zzɛaf-is ɣef mmi-s. D lebda tekkat-it. Lǧiran irkel ẓran belli aqcic-nni d lebda yettaɣ-iten. Maca aqcic-nni mi ara d-yeffeɣ ɣer berra, ad t-steqsin yimeddukal-is neɣ lǧiran, ad s-inin amek, ma labas, iqqar-as lḥemdullah. Ɣas ad tewwet alma kan, leɛmer d-yeqqi tiqqit n yimeṭṭawen. Tameṭṭut-nni tuɣ tanumi, d lebda tekkat aqcic-nni. Yettimɣur uqcic-nni, d ɛamayen, d 5 snin, d 10 snin, d 15 n sna, yuɣal d ilemẓi lɛali. Mazal tameṭṭut-nni tekkat mmi-s. Mi s-d-dduklent irkelli, ad tuɣal ɣef mmi-s, ad tewwet almi kan. Ass-nni yeffeɣ-d uqcic-nni ɣer berra, asmi d-tekcem, yeffeɣ-d ɣer berra yeṭṭerḍeq d imeṭṭawen, yettsuɣu ɣer Rebbi i t-id-ixelqen. Uzzlen-d akk lǧiran-nni, qqaren-as: "Ɛni ass-agi tqerḥ-ik tyita a mmi?" Yenna-yas: "Mačči d tiyita i iqerḥen ass-agi." Yenna-yas: "Iqerḥ-iyi imi yemma teɣli tezmert-is." Yenna-yas: "I tikkelt tamenzut di tudert-iw i sḥusseɣ i tyita ur yi-teqriḥ ara." Anamek-is neɣ lmeɛna-is, tazmert n yemma teɣli, yeǧǧa lǧehd iɣallen-is. Ugadeɣ yemma ad iyi-teǧǧ, ur sɛiɣ ḥedd di ddunit. Cukkeɣ d tamacahut s wazal-is, ssarameɣ teṭṭfem-d iswi-s neɣ tfehmem anamek-is. Ad ken-ǧǧeɣ di lehna akked talwit. Ma yella teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi, ur tettut ara tekkit ɣef j'aime, ǧǧet-iyi-d les commentaires iwenniten, ad ẓreɣ belli teslam-d, twalam-d, i wakken ad nkemmel sya d asawen. Nniɣ-d ssarameɣ iɛǧeb-awen leqdic-agi, ihi ttaǧǧat-d les commentaires, tettpartajim, tezzuzurem tividyutin i wakken ad tali teqbaylit. Tanemmirt-nwen s umata.